Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, on va tendre l'oreille, mais vraiment le tendre, pour écouter ce que notre cœur a à nous dire. Parce que, au-delà du rythme de base qu'on connaît tous, il y a tout un langage secret, des sons, des souffles, des claquements. C'est un univers sonore fascinant qui peut nous en apprendre énormément sur la santé de notre moteur. Allez, c'est parti, on plonge là-dedans. Tout part de là, ce fameux tumta. C'est la pulsation de la vie, le rythme de base d'un cœur qui va bien, celui qui nous accompagne à chaque instant. Il faut bien garder ce son en tête, car c'est notre point de référence, notre mélodie de base pour tout ce qui va suivre. C'est là que les choses deviennent vraiment intéressantes. Qu'est-ce qui se passe quand des notes inattendues s'ajoutent à la mélodie? Parce que ces bruits, en plus, ce ne sont pas juste des parasites. Non, ce sont de vrais indices, des messages que le cœur envoie. Et notre mission aujourd'hui, c'est d'apprendre à les décoder. Bon, avant de s'attaquer à ce qui est anormal, il faut être absolument sûr de bien comprendre ce qui est normal. Ce rythme à deux temps, c'est la fondation. C'est la pulsation de référence sur laquelle tout médecin base son écoute. Alors ce toum, qu'on appelle B1, c'est le début de la contraction du cœur, la systole. C'est tout simplement le bruit que font les valves mitrales et tricuspides en se fermant d'un coup, un peu comme deux portes qui claquent pour que le sang soit éjecté. Et juste après, on a le ta, le B2. Ça, c'est le début de la phase de relaxation, la diastole. Là, ce sont les valves aortiques et pulmonaires qui se ferment pour permettre au ventricule de se remplir à nouveau. Toum, ça se contracte, ta, ça se relâche. Une mécanique d'horloger simple et parfaite. Ok, maintenant qu'on a notre rythme de référence bien en tête, écoutons un peu ce qui se passe quand d'autres sons s'invitent à la fête. Ces bruits surajoutés, comme on les appelle, ils peuvent totalement transformer la musique du cœur. On l'appelle un rythme de galop, et ce n'est pas pour rien. Ça ressemble vraiment au son d'un cheval au galop. Toum tata, toum tata. Ce troisième son, c'est un bruit sourd, grave, qui indique que le muscle cardiaque, le myocarde, est en difficulté. Il peine à se distendre, c'est en quelque sorte son cri d'effort, et c'est souvent un signe très important d'insuffisance cardiaque. Ce qui est génial, c'est que le moment précis où ce troisième bruit arrive nous donne une information capitale. Si on l'entend très tôt, c'est un B3, lié au remplissage rapide et passif du ventricule. Mais si on l'entend juste avant le toum suivant, c'est un B4. Et lui, il est lié à la contraction de l'oreillette qui pousse le sang activement. Du coup, c'est tout à fait logique. Si l'oreillette ne se contracte plus, comme dans la fibrillation auriculaire, le B4, il disparaît. C'est une déduction clinique pure. On change complètement de sonorité. Après le son sourd et grave du galop, voici les claquements, les clics. Là, on est sur un son beaucoup plus bref, sec, aigu. Pensez vraiment à un claquement de doigts. C'est très différent. Et comme pour les galops, le timing est roi. Un claquement qui survient pendant la contraction, la systole, peut par exemple signaler la mise en tension brutale de l'aorte. À l'inverse, un claquement pendant la relaxation, la diastole, peut être le signe d'une valve qui a du mal à s'ouvrir, comme dans le cas d'un rétrécissement mitral. Chaque son a sa place et sa signification. Allez, on passe à un tout autre type de son. Là, on ne parle plus d'un battement supplémentaire. Bref, non, on parle d'un son qui dure, qui s'étale. C'est l'histoire d'un flux sanguin qui, au lieu d'être silencieux, se met à faire du bruit. Un souffle au cœur, c'est exactement ça, le bruit que fait le sang quand son écoulement est perturbé. Normalement, le sang circule en silence, mais s'il rencontre un obstacle ou s'il doit passer par un trou, il devient turbulent et ça s'entend. Le son peut être très doux, comme une brise, un souffle léger, ou au contraire très rude, un roulement presque vibrant. Alors, pourquoi le sang deviendrait-il turbulent? Il y a plusieurs raisons. Imaginez une rivière tranquille. Si on rétrécit son lit avec des rochers, l'eau s'accélère et fait du bruit. C'est ce qui se passe avec une valve rétrécie. Une sténose. Si une porte d'écluse ferme mal, l'eau reflue en faisant des remous. Ça, c'est une valve qui fuit. Une régurgitation. Le principe est exactement le même à l'intérieur du cœur. D'accord, on entend un souffle. Mais comment passer de ce simple bruit à un diagnostic précis? C'est là que commence un vrai travail de détective acoustique. L'écoute n'est pas passive, elle est active et méthodique. Le médecin se concentre sur 3 caractéristiques bien précises du son. Et en les combinant, il peut dessiner un portrait robot très fidèle de ce qui se passe dans le cœur. Regardons ce tableau. D'abord, le temps. Est-ce que le souffle a lieu pendant la contraction ou la relaxation? C'est la première question. Ensuite, le type. Est-ce que le sang est projeté à travers un obstacle ou est-ce qu'il reflue à cause d'une fuite? Et enfin, la cause. Est-ce qu'il y a une vraie lésion sur la valve ou est-ce que c'est un souffle fonctionnel ou même innocent, c'est-à-dire sans aucune maladie? Quelque chose de très courant chez les enfants en parfaite santé, par exemple. Et ce qui est absolument fascinant, c'est que ces souffles ne sont pas juste des bruits informes. Ils ont une véritable signature, une forme qu'on peut enregistrer et visualiser sur un graphique.
Regardez ça, c'est incroyable. Un souffle d'éjection où le débit augmente puis diminue dessine une forme de losange, de diamant. Une fuite constante pendant toute la contraction, ça donne une forme rectangulaire. Et une fuite qui s'atténue au fur et à mesure que la pression chute, ça donne cette forme de triangle descendant. C'est une manière incroyablement visuelle et élégante de comprendre la mécanique du son qu'on entend. Le dernier élément du puzzle, c'est le volume du souffle, son intensité. On utilise une échelle de 1 à 6. Un grade 1, c'est un souffle tellement discret qu'il faut vraiment se concentrer pour le percevoir. À l'opposé, un grade 6, c'est un souffle si puissant qu'on peut l'entendre sans même que le stéthoscope ne touche la peau. Et il est si fort qu'on peut sentir une vibration en posant la main sur le thorax. Allez, on termine avec le dernier son pathologique de notre exploration, et celui-ci est vraiment unique. Il ne vient ni des valves, ni du sang, mais de l'enveloppe du cœur elle-même, le péricarde. Le frottement péricardiaque, tout est dans le nom. Le péricarde, c'est le sac qui enveloppe le cœur. S'il est enflammé, ses deux parois deviennent rugueuses et à chaque battement, elles frottent l'une contre l'autre. Et ce frottement, ce grattement, eh bien on peut l'entendre. Cette description est magnifique, elle est parfaite. Le son peut être très subtil, comme si on froissait un tissu de soie près de l'oreille, ou au contraire très rude, très râpeux, comme le bruit que font des chaussures en cuir toutes neuves. C'est un son vraiment à part, on a l'impression qu'il est juste sous la peau. Pour être sûr que c'est bien ça, il y a plusieurs indices. Il est très localisé, il ne se propage pas. On dit qu'il naît et meurt sur place. Il a souvent plusieurs composantes, un peu comme un bruit de va-et-vient, mais surtout, il y a le test infaillible. On demande de bloquer sa respiration. Si le bruit est toujours là, c'est qu'il vient bien du cœur et pas des poumons. C'est le signe qui ne trompe pas. Voilà, on est parti d'un simple tumta, et on a découvert tout un vocabulaire. Des galops, des claquements, des souffles, des frottements. Chacun de ces sons, en fait, c'est un mot dans le langage du cœur. Et mis bout à bout, il raconte une histoire incroyablement détaillée de sa mécanique, de ses difficultés et de sa force. Et tout ça, ça nous amène à une dernière petite réflexion. À notre époque, avec l'imagerie de pointe, les échographies, l'intelligence artificielle qui arrive, quelle est la place de ce geste si simple, si ancien, poser un stéthoscope et juste écouter? Est-ce que cet art de l'écoute a encore un avenir pour comprendre le langage du cœur? La question reste ouverte. Merci beaucoup de nous avoir suivis dans cette exploration.